Dinginnya Bandung, tapi masih lebih dingin lagi sikapmu. Iya. What you dumping me for? Is it because of me? Is it because of me? Ini baru jam 9 pagi, matahari so di atas. Sebenarnya ini so panas, tapi ya, udaranya dingin, mataharinya panas, baku campur samua jadi satu. Won't you tell me, baby? Don't you leave me alone. Maybe. Masih pagi sana, anak-anak so mandi kolam. Itulah resiko kalau ada kolam. Kong ada anak-anak abis, dorang akan bacolo di situ sampe bakimu dong pe kuli. I'll prove I'm right till the morning light. When you gonna come back? My heart is just too black. Hate to be turned down. Memang kalau anak-anak setengah mati skali ngoni mo kase baangka dari kolam. Ternyata teman-teman, di sini ada hidden gem. Di sini juga ada tampa karaoke. Meriah, eh. Oh, ada tampa karaoke. Oh. Oh, beta yang jadi sombar, par tutup se pung kurang. Mar dia yang bawa ale dudu di dia pung tapalang. Beta ni yang berjuang, mar dia yang gandeng tangan. Beta sadar beta pilihan bukan tujuan. Beta yang jadi sombar, par tutup se pung kurang. Mar dia yang bawa ale dudu di dia pung tapalang. Beta ni yang berjuang, mar dia yang gandeng tangan. Beta sadar beta pilihan bukan tujuan. Beta sadar beta pilihan bukan tujuan. Asik. Terima kasih, itulah tadi, tadilah itu, saudara-saudara, ya. Dadah. Saya Opo dari Kolom Ampat, terima kasih. Oke, kita akan check out, ya. Siap-siap, prepare, manimpang barang, koper, apa segala macam manimpang. Dan seperti biasa, Kylie di belakang bermain. Hai, guys. Ih, ada bilang Kylie, dia yang hi, guys. Ah! Sudah? Semua nih, Bang? Sudah? Oke. Semua sudah siap, saudara-saudara. Bapak sudah, Bapak, Bapak pe koper kok mewah, no. Sadap skali Bapak pe koper. Ayo, ayo, ayo. Ih. Ayo, ayo. Bapak pe solop di mana? Kayaknya di kolam. Di kolam ya? Bapak mabuk ya semalam, Bapak? Mabuk sekali. Mabuk sekali, Bapak, ya? Oh, bukan main, Bapak. Sampai solop saya hilang. Solop, oh, solop Bapak hilang. Oh, solop Bapak hilang ternyata. Aduh, Bapak sih nggak hati-hati. Memang babi Bapak. Memang babi Bapak, oh, ini. Yo, pulang yo, pulang yo, pulang yo. Depe petugas sana so datang bacek apakah apartemen ini layak untuk ditinggalkan. Kage ada rusak-rusak, kage ada. Kage ada apa? Oh, do, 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 do. Beta so se maso di, pegang, Pak. So ambe akang taru di freezer. Apa ini, Om? Ada mujair, bebe, deng dia pung babi. Oh, do, jemba. Memang, selamat Paskah. Pencet remote yang paling bawah, remote yang paling bawah, remote. Aduh, ini lo biasa di Avanza. Arka semalam mabuk ya, Arka? Jujur jo, perempuan sapa tadi mana? Kylie bobo. Kylie so bobo, gengs. Kayaknya ini yang pernah viral kemarin. Yang pernah viral ini. Viral apa ya? Tampa makang no viral. Kaka Arka tuh. Ini yang lagi hits di TikTok. Ready to sail into the wind, heading west to find my reason. Ini depe tampa di sini masih cukup sunyi-sunyi dan asri. Ini boleh lihat. Ya toh? Bagus sekali kong dingin. Wah. Aku suka yang dingin-dingin. Di sana ada depe yaki. Yaki basar sana, gengs. Ada yaki basar. Mau lia, eh? Ini, teman-teman. Tuhan. Kalau so basar bagitu, tako kita. Langsung pemandangannya ini gunung-gunung, so rupa di Tomohon torang. Ya, dia bahol. Dia bahol. Masih jam 1, masih sunyi, dan kebetulan lapar ya. Kita mau pesan makanan jo kalau begitu, karena mau bale Jakarta ini, sob. Musti isi puru, sob. Yo to, sob. Longing for something greater than this, and I'm right within. Di sini juga ada depe monumen apa itu, eh? Rupa jari bagini. Rupa jari, gengs. Dan dorang jaga bafoto di situ. Dorang jaga bafoto di sini. Nah. Dan memang depe pemandangan langsung ke lembah. Yeah, I have a good feeling. Ke mana, Kylie? Melihat-lihat. Melihat-lihat ya. Agel, ini deng papi. Apa dia baca? Smoket. Smoket. Smoke. Pak, kita itu jo. Kan smoket. Rice ball. Lereng. Smoket, bos, rice. Itu ayam. Yeah, this is just the start. My suitcase is packed and I'm waiting. I'm on the move. Eh, takut. Ah, bagoyang. Bagoyang. Takut sekali, tinggi sekali di atas. Tapi buku-buku lope. Out into the great wide open. Look out, world, here I come. Hoist up my sails and ride the Wih. Climb to the top of a mountain. Fly round the world over. Belum lama da makang, langsung ujang keras, kong langsung kabut. Kabut semua di sini. Ready to sail into the wind. Heading west to find my reason. Longing for something greater than this. And I'm right with anticipation. Yeah, I have a good feeling. Makan. Oh, Kai makan. Coba, Kai. Makan dulu, Kai. So punung kabut ini. Mar sumpah ini dingin sekali loh. Dingin. Napa driver so menggigil, driver? Dingin? Dingin banget ya? Ini lihat tuh kabut, eh. Menutupi semua daratan-daratan. Oke. Mari kita menerobos hujan, saudara-saudara. Mari pulang, mari pulang, mari pulang. Mari pulang. Ini masih dingin. Driver, depe tingkat kedinginan berapa ini, driver? Berapa Celsius ya? Berapa Celsius kira-kira ya? Oh, kayaknya 36 deh. 30. Mai panas itu. Driver bodoh ya, saudara. Maaf, maaf ya, saudara-saudara, driver bodoh. Kabut, cok. Pelan-pelan lah. Awas, jangan menghayal. singgah di rest area kilometer 97, baru 30 menit sudah bawa oto. Dan kebetulan ini so mo dekat-dekat dorang babuka puasa. I'm on the move, out into the great wide open. Look out, world, here I come. Hoist up my sails and ride the wind. Climb to the top of a mountain. Aduh, akhirnya sampe apartemen di Jakarta. Lalah skali. Sampe jumpa di vlog-vlog berikutnya. Dadah!